Rero ibitoki bariko baraca, urumva bariko baraca ico barantefonye, urabona. Iyi mama yambwiye ati urumva nabyo ibyo bigondo byose biri hariya nako we ntahoze, urumva. Hamwe je ndahazi wanyariko no kugira. Bya bigundu bimwe bitumire ku ruhande rwo haruguru byaraciye byose, bahereje ku rusenge ngo ba. Bazogira inzoga. Tuzonywa tunywe kuri cyane hamwe ndazi mariage. Ingene mukunda ibintu by'inzoga cyane, ndazi n'ukuntu. Je kuberwa n'ivya kare, ewe ni costume. Nako. Ndi invitation naramaze kuzitanga. Utari wambwiye. Zose narangije gutanga, nta na invitation zisigaye. Bose narabahaye, ba Minani, ba Korone. Bose narabahaye, ni ukuri kumana bayisha. Urabona kagakobwa kahariya anya kandi ni Adija. Adija wundi wo bateka amacapati n'ibiharage. Ujya. Ugera kumwimana invitation, nukuri yarambwiye ko nazora nk'umugabo, narayimuhaye, sinari kumusigaza. Genda umwemeze, wemeze na bwa bubono bwose, bwa bundi bwishima bumwe bugenda nyene bwigira ubumetre, babwire ko ufise chéri. Narababwiye ko mfise umugabo mwiza. Umugwiza vuba atunga. Cyane tugiye. Umugwiza atunga wo ku gatumba, number one dollar match. Chéri, we ntiwambwiye ko nafunze wane puto. Erega nawe nzi ko ari style. Iyo umuntu agiye kwa mama hari akantu aza ararenza. Mukwe washitse? Ndiho. Salama. Ubwo we nibona kuri bo. Jesus Umeze is neza Lord. rero gamaga. Ego. Nari ndabakumbuye. Waradukumbuye. None mwari mucivyura? Ego. Muhira bariko baritegura. Bariko bariteguye. Imyiteguro irarenze, bariko baritegura muhira. Bariko baritegura. Reka rero ndabareke muganire. Ego, mwamukoze cyane. Ego. Murakoze. Mutunze imisaka nyikaca. Chéri, ni ukuri urabona chéri, mama wanjye ararwaye, ariko chéri, mama wanjye ararwaye, afite ikibazo, afite izo ngorane. Oya, reka, ujya munsi wambwiye ngo kamucorotse, ubu nawe uza kunsigurira iki kuko umasigura ibintu bitabaho. Ararwaye, ni ukuri kumana chéri, mwihanganire mama. Ararwaye, iyo ngwara. Ikibazo aragifise n'ukuri. Ubwo wese siko biri, iyi ni karande, sibyo, iyi ni karande, sinshobora kuyemera, ubu nawe ni ugushika nawe ni ugushika nawe. Iminsi tumaranye urayizi, azi ibyo bintu, je ni ukuri kumana ntavyo nokubahuka cyane kurya n'umutamakazi yamaze gucika amafureje, ibyo bintu ntavyo nokubahuka. Urumva wowe nawe niwabyara batanu udashikika amafire. Oya, ni ukuri kumana chéri, ndakwinginze mubabarire mama, mubabarira, afise n'ingwara, irya ngwara ni ukuri kumana irakunda kumufata rimwe na rimwe, ntikunda kumufata iminsi yose, ariko hari igihe imufata. Chéri, ni ukuri urabona, umbabarire tumwihoze mama, tugire mariage y'iwacu, urubanza rwacu rubandanye, kandi urubanza rwacu ruzoba ruryoshe chéri, ni ukuri kumana. Ndakurahiye umwishwa w'iwanje, jewe impano ndayihebye, ndayibahebeye, nje mu rubanza ruza kumaramaza. Reka ntani mama jari yubaje jari muva kumbona nkuje mama. Tuzoheba basi ibyo, mama ntazoza mu rubanza rwacu, rwacu tuzogira twebwe twenyene, kugira ngo mama ntatumaramarize mu rubanza, ntazoza no gusabye. Kuri kubona abantu bonenga, nayo amaze gutanga ama invitation, abantu bamaze kubabwira ko nanje ngiye kuronka umugabo, abantu bose bahora bantwenga ko nazorongorwa, bose naramaze kubabwira ko narose umugabo. Chéri, nuko ndakwinginze ntumpebe, ni kuri kumana urabona ngaha nukuri urazi n'undi muhungu nyene twago batugire mariage carampeba kubera ivyo nyene vya mama, nukuri kumana. Gumana n'iyo karande yanyu, muyirambane ngaha mu nzu iwanyu, muyirambane. Mama aragwaye n'ibintu by'ibisigo, ni ukuri ndakwinginze ntumuvuge, ntabyemere, ni kwimbabarira. Toka mishenzi, nimuza muza gusa muduhombya tuyaramwe twayapfundikanye. Abantu ntibabyumve, ni ukuri ko tutari ko mariage. Ya misaka nyika ya pu, gumana n'iyo misaka nyika ngaho ndabihebye. Rero abantu kuri kumana je byarabyo. Gumana n'iyo misaka nyika, hopdora uwo musaka nyika wawe nkabona. Mama, urabona nuko ibintu mwega. Urabona ibintu mwegeye mama n'ubuzima. Ukwegeye ibi. Iminsi yose ubonye abashyitsi Abanyamuhimbiri wabo ntibajya. Urabona abantu bose baba abantu n'inkono. Ahari umwenge haca umuyaga. Ndeke guhema none. Ega mba nari ibikoti bikinana nyamuhimbiri umengo ariko araragira umuceri, bya bintu biragira. Igihe za inkono we ntwari turayibona no kubona kutaba. Iyi nkwano nasi yatumye mbyibuha nkaguma none sisure asura wariye mama ije. Kaguma.